Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Николай Бабанов ӗҫпе тыл ветеранӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Канаш районӗнчи Сиккассинче пурӑнакан хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художник хӑйӗн хайлавӗсемпе Пӗтӗм Раҫҫейри Салют Победы фестивале хутшӑнасшӑн. Николай Бабанова таврара пӗлмен ҫын ҫук. Вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн Канаш районӗнчи Сиккассинчи культура ҫурчӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хунӑ. Унти халӑх хорӗ иртнӗ ӗмӗрте Совет Союзӗнче кӗрлесе тӑнӑ. Ӗҫпе тыл ветеранӗ тахҫанах тивӗҫлӗ канура пулин те ӑна никам та ахаль ларнине курман. Хӑй хыҫҫӑн 2004 ҫулта ертӳҫӗ тилхепине илнӗ Ирина Андреевашӑн вӑл ырӑ тӗслӗх те, ӗҫлеме хистесе тӑракан та. Ҫавӑнпах ӗнтӗ культура ҫуртӗнчи сумлӑ ушкӑнсенчен пӗри курава уҫма килмесӗр пултарайман. Паттӑр ҫын тесе каламалла пуль. Пирӗн Сиккасси чӑн-чӑн та Николай Михайловичпа палӑрса тӑрать. Мӗншӗн тесен культура, вӑл ҫӗкленӗ культура тесе шутлап. Эп мӗншӗн тесен хам Сиккассинчен мар, качча килнӗ. Училищӗре вӗренсен пире Николай Михайлович илсе кайнӑ практикӑна. Ик раз практикӑна кайсан эп те качча юлтӑм ҫавӑн пекех. Николай Михайлович пире хӑй мӗн пӗлнине вӗрентсе, ӑс парса ҫак таранччен ҫитерчӗ. Хӑй ӗҫленипе пире те ӗҫлеттернӗ. Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Митов паллӑ художникпа пӗр парта хушшинче ларнӑскер унпа ӑмӑртмалла ачаллах ӳкерме пуҫланӑ, анчах ӳнер енӗпе вӗренме кайман. Апла пулин те вӑл аллинчен киҫчӗк яман. Халӗ те картина ҫырма хавхалану тупать. Тӑхӑрвуннӑла ярса пуснӑ Николай Михайлович малтанхи ӑнтӑлупах районта, Шупашкарта куравсем йӗркелет. Раҫҫейри хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художниксен фестивалӗсене те пӗрре мар хутшӑннӑ. Пирӗн тавралӑх питӗ пуян ҫӗршыв. Пирӗн халӑх та, пирӗн пирӗнтен те питӗ илемлӗ, пуян. Ӗҫлеме ҫуралнӑ ӗҫлеме утма, утма пултарнӑ чух, хамӑр утнӑ чухне ҫав пек утасшӑн те ӗҫлесшӗн. Мана хавхалантарни, юлташсем пурри сан пек тата вӑй парса тӑраҫҫӗ. Художник тӑван тӑрӑхри ӗҫпе вӑрҫӑ паттӑрӗсене, таврари ҫырма-ҫатрана, хир-вӑрмана сӑнарлама килӗштерет. Юлашки ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсенче йӑхӗнчи ватӑсене мифрилле кӑтартни, вӗсемпе мӑнаҫланни сисӗнет. Эп хам Сиккасси ҫынни пулнӑ май мана вӑл уйрӑмах ҫывӑх. Сиккассин чӗрӗ чуна хускатакан сывлӑшне илсе ҫитерет ҫак вӑл, паллах. Вот. Сиккасси вӑрманӗ, Сиккасси ялӗн тӗрлӗ саманчӗсем, енӗсем. Унсӑр пуҫне Николай Михайловичӑн пӗр енне палӑртас килет. Вӑл героика, вӑл фольклор, вӑл тымар теми. Кураври ӳкерчӗксем юпа уйӑхӗнче Тверь хулинче иртекен хӑй тӗллӗн вӗреннӗ художниксен регионсем хушшинчи «Салют Победы» фестиваль-конкурса ҫитмелле. Унта Николай Михайлович пӗрре мар хутшӑннӑ, хальхинче те ӑна ӑнӑҫу сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑлармалли Марина Корягина, Екатерина Ингалакова.